31. Bahan baku untuk produk kesehatan. Susu kambing digunakan dalam pembuatan suplemen makanan dan produk kesehatan lainnya. 32. Sumber enzim untuk industri makanan. Enzim dari kambing digunakan dalam berbagai aplikasi industri makanan. 33. Penghasil daging. Olahan. Daging kambing digunakan dalam pembuatan produk daging olahan seperti sosis dan salami. 34. Penyedia protein. Hewani. Kambing adalah sumber protein hewani yang penting dan mudah diakses di banyak negara.